يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال beri kelapanganlah orang-orang miskin di mana? Ulang. Okey. Wa ba'du qala, bukti pengakuan itu ialah mematuhi segala perintah dan menjauhi segala larangan. Sabar terhadap ujian dan pasrah terhadap ketentuan atau takdir Allah. Inilah bukti pengakuan itu. Namun apabila semua ini engkau lakukan, ia juga tidak akan diterima kecuali dengan keikhlasan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Tidak diterima suatu ucapan tanpa amal, dan tidak diterima amal tanpa keikhlasan dan sesuai dengan sunnah Allah Subhanahu wa taala. Beri kelapanganlah orang-orang miskin dengan sebahagian hartamu. Janganlah kamu menolak orang-orang yang meminta ketika kamu mampu memberinya sesuatu, baik banyak atau sedikit. Lakukanlah sifat suka memberi, kerana perbuatan itu amat dicintai oleh Allah. Dan bersyukurlah kepada Allah yang telah membuatmu mampu untuk memberi. Celakalah engkau jika yang meminta itu merupakan hadiah dari Allah untukmu, sedangkan kamu mampu untuk memberinya. Bagaimana kamu boleh menolak hadiah yang diberikan oleh pemberinya, sementara engkau merengek dan menangis memohon kurnianya? Apabila datang seorang peminta meminta, dan ternyata hatimu sedang keras untuk memberinya, bermakna bahawa tangis dan rengekkanmu itu tidak ikhlas kepada Allah. Bagiku, rengekkan pertama dilakukan dengan batin, lalu dengan hati, kemudian dengan anggota badan di dalam kebaikan. Jika engkau masuk kepadaku, maka masuklah kamu sementara kamu telah melepaskan ilmumu, amalmu, mulutmu, nasabmu dan pangkatmu, serta melupakan harta dan keluargamu. Berdirilah di hadapanku dengan hati yang kosong selain daripada al-haq, sehingga dia akan memberi pakaian dengan hampir kepadanya anugerah dan nikmatnya. Apabila engkau mengamalkan ini ketika masuk padaku, maka engkau tak ubahnya bagaikan seekor burung yang pergi pada waktu pagi dan perut kosong, dan pulang ke sarangnya pada waktu petang dengan perut kenyang. Cahaya hati adalah dari cahaya Allah. Oleh yang demikian, maka Rasulullah SAW bersabda, "Ittaqu firasatal mu'min, fa innahu yanzuru binurillahi azza wa jalla." Maksudnya, takutlah engkau akan firasat orang mukmin, kerana sesungguhnya ia melihat dengan nur Allah azza wa jalla. Wahai orang fasik, takutlah kamu kepada orang mukmin dan janganlah kamu masuk kepadanya, sedangkan diri dan jiwamu berlumuran najis kemaksiatan.
Kerana orang mukmin itu melihat dengan cahaya Allah akan segala sesuatu yang ada di dalam dirimu dan apa yang engkau lakukan. Mukmin itu melihat kesyirikan dan kemunafikan, melihat perbuatan yang engkau sembunyikan di dalam bajumu. Ia melihat keburukanmu, kesombonganmu dan kekejian perbuatanmu. Barang siapa yang tidak melihat keberuntungan, maka ia tidak beruntung. Engkau adalah orang yang bodoh dan bergaul dengan orang-orang yang bodoh. Ada orang yang bertanya, sampai bilakah kebutaan itu? Maka ia menjawab, sampai kamu pergi mendatangi seorang tabib dan kamu berbantal dengan kayu tangannya. Kamu bersangka baik kepadanya. Kamu hilangkan tuduhan kepadanya dari hatimu. Kamu ambil anak-anakmu dan kamu duduk di pintunya. Kemudian kamu bersabar atas proses pengobatan yang dilakukannya terhadapmu. Nah, kita sambung lagi mengaji kita. Merujuk kepada majlis kedua. Dan dasar kepada majlis kedua ini kita sebut dah di awal. Iaitu bagaimana kita nak melalui kehidupan supaya kehidupan itu memberi manfaat kepada kita dalam hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dasarnya, dasar kepada majlis, dasar kepada pengajian kita merujuk kepada majlis kedua. Nah, artinya apa? Artinya kita belajar melalui teks ini, melalui kitab ini, melalui karya musyrif, musannif, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala ni. Kita nak belajar kehidupan itu perlu dilalui macam mana. Ya kan? Perlu dilalui bagaimana supaya seluruh kehidupan. Kalau seluruh kehidupan itu berarti terkait dengan masa. Sama ada masa itu 24 jam. Nah, 24 jam itu menghubungkan kita dengan Allah. Sama ada masa itu per minggu, per bulan, per tahun. Nah, sampai kita mati mungkin. Nah, semua ini menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu yang mau diajar oleh mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Nah, sehingga sampai kita sambung, tempat kita sambung tadi, nah kita telah pun diterangkan beberapa perkara ya, yang kita kirakan penting. Nah, antaranya adalah rasa cinta kepada Allah. Nah, itu merupakan antara perkara-perkara penting. Rasa cinta kepada Allah. Dan rasa cinta kepada Allah itu sendiri kemudiannya berkembang menjadi rasa cinta kepada agama. Dan rasa cinta kepada agama seterusnya berkembang menjadikan kita rasa cinta kepada diri sendiri. Gitu kan? Nah, semuanya bermula daripada rasa cinta kepada Allah. Dan hakikatnya ada kepada sesiapa yang mencari al-haq. Nah, itu kita bincang sudah. Kan? Sesiapa yang mencari al-haq. Adapun orang yang mencari al-haq itu bermotivasikan kepada pertama fitrah. Kan? Pertama fitrah bertuhan, fitrah beragama dan fitrah kehambaan. Itulah orang yang mencari al-haq. Nah, kemudian kita belajar tentang apa? Kemudian kita belajar tentang kalimah. Tentang kalimah yang menjadi asas perhubungan, asas hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan asas perhubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu pun kita belajar sudah pada muzakarah kita, pada pengajian kita yang lalu. Nah, jadi kita harap dasar-dasar yang telah kita bincangkan itu menjadi
menjadi satu panduan untuk kita memahami lebih jauh khususnya isu-isu kerohanian, isu-isu hakikat yang akan dibentangkan oleh Maulana Mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala melalui teksnya Fathur Rabbani ini. Jadi satu hal yang Walid mau ingatkan, ini bukan kitab awam dalam arti kata yang mudah. Kalau orang awam mesti ikut tertibnya. Nah begitu. Ya kan? Jadi pandangan itu tidak boleh dilihat seperti pandangan orang awam. Nah, kerana itu kita belajar sudah melalui kitab Futhul Ghaib. Nah, pandangan kerohanian itu berbeza dengan pandangan dari sudut jasmaniah. Ya kan? Jadi teks ini lebih kepada pandangan-pandangan kerohanian. Nah, itu yang perlu dipahami. Okey. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita ilmu, barakah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan barakah mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala. Nah, sekarang kita sambung. Kata musannif rahimahullah taala, pembukti pengakuan. Nah, ini rentetan daripada kita belajar paragraf itu. Nah, apa buktinya? Apa buktinya kita mengaku? Sedangkan mengaku itu kita sudah tafsirkan dengan makna apa? Mengaku. Apa tafsirannya? Mimi. Mengaku. Apa tafsirannya? Membenarkan dan menyungguhkan. Nah, itu mengaku. Nah, artinya apa? Artinya kita membenarkan dan menyungguhkan. Bagaimana engkau membenarkan dan engkau menyungguhkan ketika engkau tidak tahu? Itu pertanyaannya yang sewajarnya ada pada kita. Bagaimana kau menyungguhkan sesuatu dan kau membenarkan sesuatu dalam keadaan engkau tidak tahu? Nah, bangkil. Kau menyungguhkan dan membenarkan sesuatu dalam keadaan kau tidak tahu. Namanya apa itu? Nah, katakan kau masuk mahkamah. Nah, mahkamah itu hakim nanti tanya kau, betul kau lihat ni? Ya betul. Betul kau nampak? Ya betul. Nah, padahal kau nampak, lihat pun tidak, nampak pun tidak, apa pun tidak tahu. Nah, apa kesaksianmu bilang apa? Menipu kan? Berbohong gitu kan? Nah, sama saja. Puasa tanpa sahur, kau mau kait apa? Yang kita cerita ini tidak ada kait dengan puasa tanpa sahur, Nah, kau bawa kepada isu apa ini? Macam mana, Kail? Puasa tanpa tahu sebabnya. Nah, itu perkara fiqh. Nah, perkara fiqh itu mengharuskan taklid. Itu kan? Perkara fiqh, nah itu muftinya ada, mufti syariahnya itu. Ustaz Asri itu. Kan? Nah, itu mufti syariahnya. Walid bukan mufti syariahnya. Begitu. Jadi dalam konteks syariah cap ayam saja, tahu kah Walid? Nah, tapi walau bagaimanapun tidak salah kan? Dalam perkara fiqh, taklid itu diharuskan. Sehingga kita tahu melakukannya dengan baik. Kerana agama itu mengajar kita membaikkan. Betul kan? Nah, berarti kita tidak tahu solat, kita taklid saja. Kemudian kita memperbaikinya. Nah, begitu. Jelaskah? Nah, jadi itu isu fiqh. Jadi kalau mau rujuk, muftinya ada sudah. Perkenalkan sudah. Namanya Al-Fadhil Ustaz Asri. Abuya, gelar sekarang Abuya. Okey, jadi persoalan tadi ya. Perhatikan ya, walaupun halnya sikit saja, tapi implikasinya sangat besar. Nah, kita mengaku, boleh tulis, Pak. Mengaku ya, ini terkait dengan kalimah syahadah. Nah, di sana
kita mengaku. Itu apa ya? Teks kita mengatakan bahawa ucapan dua kalimah syahadah itu satu bentuk pengakuan begitu. Mengaku, pengakuan, kita pakai perkataan pengakuan ya. Pengakuan. Satu bentuk pengakuan. Nah, pengakuan ini kita tafsirkan kepada apa yang telah disepakati para ulama kita ya, sama ada dari disiplin usuluddin khususnya, mengatakan pengakuan terhadap kalimah syahadah itu satu apa tadi? Membenarkan dan yang kedua menyungguhkan. Nah, itu pertanyaan Walid terhadap pada akil tadi. Nah, ketika kau membenarkan dan menyungguhkan, atau pengakuan tadi kau membenarkan dan menyungguhkan, nah kau tidak mempunyai pengetahuan apapun. Kau tidak tahu. Faham tak? Faham tak? Kan? Kau menyungguhkan sesuatu, membenarkan sesuatu dalam keadaan kau tidak tahu. Nah, jadi apa itu? Nah, itulah pembohongan. Faham tak? Faham, Jul? Kau ketawa-ketawa saja, apa? Tidak apa-apa. Kalau mau menikah, aku kasih duitnya. Tidak mau? Aku mau kasih duit pun dia tidak mau. Okey. Boleh faham tak? Boleh? Okey. Nah, sekarang untuk memastikan bahawa pengakuan kita ini benar atau membenarkan yang ini benar, apa syaratnya? Nah, ini terkait dengan anak-anak Sabah ni yang belajar sudah ni. Apa syaratnya? Untuk membenarkan, untuk meluluskan, katanya meluluskan bahawa betul kita membenarkan itu betul, kita menyungguhkan itu betul. Nah, apa syaratnya? Dasar belajar sudah. Ya, bangkil. Tepat sekali bangkil. Faham, yakin, syuhud. Nah, tengok macam bangkil tu, ingat saja dia. Nomor satu, syaratnya nomor satu, faham. Nomor dua, yakin. Nomor tiga, syuhud. Nomor satu, faham. Nomor dua, yakin. Nomor tiga, syuhud. Nah, siapa ingat di mana? Pelajaran ini di mana? Bagus Anjung. Anjung pun boleh menikah sudah. Terus Anjung sebut saja Fathur Rahman. Muka surat berapa Anjung? 11. Pandai apa? Berapa? Nah, kau sebut saja berapa pun betul saja, Pak. Okey, nah ini syaratnya. Dan kita berkesimpulan mudah untuk faham apa yang keperluan, apa keperluannya. Apa keperluan untuk faham? Ilmu. Apa keperluan untuk yakin? Apa keperluan untuk yakin? Ilmu. Apa keperluan untuk syuhud? Menyaksikan apa? Ilmu. Nah, kita balik kepada poin besar yang menjadi proses dalam kehidupan kita. Ilmu, sedar diri dan seterusnya. Nampak kah? Nah, itu barilit. Kena mengenanya. Hubungan. Okey. Terus. Nah, jadi kita berkesimpulan sedikit di sini ya. Tujuan kita belajar, mengaji dan sebagainya antara lain ya, kerana ilmu itu luas. Nah, antara lain untuk membetulkan hal ini. Ya, jadi kita dapat sudah clue-nya untuk membetulkan
ataupun untuk apa? Untuk membenarkan dan menyungguhkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, untuk membenarkan itu. Dan maka tidak kita perlu kembali kepada ilmu yang menuntun kita. Ya kan? Okey. Jadi katanya bukti pengakuan berdasarkan kepada teks kita ya. Bukti pengakuan itu ialah mematuhi segala perintah dan menjauhi segala larangan. Nah, teksnya biasa saja. Bukti pengakuan. Nah, bukti benarnya ucapan kalimah syahadah kita itu, bukti benarnya pengakuan atau bukti benarnya membenarkan dan menyungguhkan itu ialah mematuhi segala perintah dan menjauhi segala larangan. Nah, itu ayat teksnya cukup simpel. Nah, Walid mau kasih complicated. Ayatnya simpel, tapi Walid mau jadikan dia complicated. Okey. Nah, sekarang suruhan dan larangan itu apa? Wah, pandai. Siapa yang jawab tu? Sila, Masya Allah. Boleh menikah sudah. Ini hari, untuk ini hari. Esok belum tentu. Jadi suruhan dan larangan itu adalah agama. Agama itu adalah suruhan dan larangan. Nah, sekarang kita tafsirkan ya, bukan makna agama ya, tafsirkan agama itu apa? Bukan terjemahan ya, agama itu adalah cara hidup, sistem hidup. Nah, itu terjemahan. Nah, Walid tahu saja kamu orang mau jawab itu. Nah, sekarang Walid tanya, agama itu berdiri sebagai apa? Ataupun apa yang mendirikan agama itu? Nah, itu terlalu kebudakan. Suruhan dan larangan itu agama. Okey? Dan agama itu berdiri dengan apa? Coba, rantau. Kau ditanya pada Daniel itu buat apa? Dia pun sesat, bang. Nah, agama itu berdiri dengan iman, Islam dan ihsan. Nah, jadi apa? Jadi apa? Bukti pengakuan itu ialah mematuhi segala perintah dan menjauhi larangan. Nah, Walid mau cakap apa di sana? Bukti pengakuan itu adalah iman, Islam dan ihsan. Nah, itu lebih ilmiah. Betul kan? Lebih ilmu. Nah, ini penjelasan, nah, lebih kepada ilmu. Nah, bukti pengakuan kita adalah mematuhi segala perintah dan menjauhi segala larangan. Nah, Walid bilang tadi mau kasih complicated sikit. Bukti pengakuan, nah ini buktinya ya. Bukti pengakuan, jadi kita mematuhi mematuhi perintah dan kedua menjauhi larangan. Nah, biasanya kita sebut apa? Suruhan, larangan saja kan? Nah, begitu. Mematuhi perintah, nah itu berarti suruhan, menjauhi larangan. Nah, jadi kita keluarkan daripada sini, daripada bukti ini dengan nama yang lebih ilmiah, iman, Islam, ihsan. Nah, ini agama. Agama berdiri dengan hal ini. Nah, sekarang tahukah kita ada suruhan dan larangan dalam iman? Ada suruhan dan larangan dalam Islam. Dan ada suruhan dan larangan dalam ihsan. Nah, itu fakta ya. Jangan sampai kita tidak pernah tahu apa suruhan dan larangan dalam iman, apa suruhan dan larangan dalam Islam, apa suruhan dan larangan dalam ihsan. Jangan sampai kita tidak tahu. Kenapa? Karena itulah yang mempengaruhi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Kerana itulah yang akan mempengaruhi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dari sudut benar tidak benarnya. Nah, jadi maksud mudahnya apa? Bayangkanlah orang yang mengucapkan la ilaha illallah tapi tidak pernah tahu iman. Yang disuruh, yang dilarang dalam soal iman. Faham tak? Nah, bayangkan orang yang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tetapi tidak pernah tahu apa yang disuruh dan dilarang dalam soal Islam. Bayangkanlah orang yang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tidak pernah tahu apa yang disuruh dan dilarang dalam soal ihsan. Jelas? Nah, bagaimana pengaruh orang yang tidak tahu itu pengaruh tidak tahu itu ke atas syahadatain, ke atas ucapan dua kalimah syahadah. Nah, sebab itu sebahagian daripada jawapannya kenapa agama menuntut kita belajar atau mencari ilmu. Nah, itu. Jelaskah? Okey. Sabar terhadap ujian. Nah, ini rentetan. Rentetan apa? Sabar terhadap ujian. Nah, itu rentetan ubudiyah, rentetan kehambaan. Ya kan? Kenapa rentetan kehambaan? Kehambaan itu adalah diri kita. Nah, kita yang berjalan. Kitalah yang menjadi objek yang berjalan kepada Allah. Mengambil agama sebagai wasilahnya. Itu kan? Nah, kita bukan bercakap tentang Tuhan. Nah, Tuhan kita bercakap atau tidak, dia tetap begitu. Ya kan? Tuhan, kemudian kita sebut Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita bercakap tentangnya atau tidak, dia tetap begitu, Pak. Maha sempurna. Tidak ada kekurangan, tidak ada kelemahan dan sebagainya. Ya kan? Nah, demikian juga agama. Kita bercakap atau tidak tentang agama, agama tetap begitu. Yang tidak sempurna, yang buruk, yang macam-macam, itu adalah diri kita. Betul kan? Nah, itu. Faham kan? Nah, sebab itu dikaitkan dengan istilah pembuktian juga, sebahagian daripada bukti pengakuan termasuk sabar terhadap ujian. Nah, itu bukti diri kita. Dengan bukti diri kita menerima Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan, baginda Nabi SAW. Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb, sebagai Tuhan. Apa istilah kita sebut situ? Biasanya kita sebut Rabb, itu lebih mudah. Kan? Kalau ikut dasar pelajaran kita dari awal boleh sebut Rabb saja. Apa Rabb? Kemudian disebut rububiyah. Apa rububiyah? Nah, itu pemilik, pencipta, pemilik dan pentadbir. Kan? Okey. Jadi sabar terhadap ujian, nah itu diri kita, dan pasrah terhadap ketentuan atau takdir Allah. Ini semua sifat-sifat diri yang sewajarnya, kan? Yang sewajarnya berlaku kepada kita, sekaligus menjadi bukti pengakuan kita, pengakuan syahadah kita itu. Nah, jadi kalau kita mau penjelasan di sana, ya, sabar terhadap ujian dan pasrah terhadap penentuan atau takdir Allah. Nah, itu bukti diri kita, bukti diri. Paham tak? Kemudian katanya inilah bukti pengakuan itu, ya, yang kita sebutkan tadi berdasarkan kepada teks, itulah buktinya. Dan kita sebut melampaui teks kita yang kita sebut iman, Islam, ihsan. Ada suruhan dan larangan dalam soal iman. Ya kan? Nah, apa suruhan dan larangan dalam soal iman? Dan tahu. Kau kasih suruhan dan larangan dalam soal iman. Nah, mau tengok kamu orang faham ke tidak faham? Nah, Abang Daniel nak bantu orang tahu boleh? Silakan. Jul pun kalau nak bantu silakan. Fikir, jangan tidak fikir, ya. Ilmu perlu kepada berfikir. Kerana ilmu itu sendiri menunjukkan pemikiran. Nah, kasih contoh. Siapa mau kasih contoh? Suruhan dan larangan dalam soal iman.
Nah, kalau dalam soal Islam itu kan, kamu kasih tahu arak itu dilarang, zina itu dilarang, itu kan? Nah, mudah saja. Sebab dia sifatnya nampak. Nah, sekarang soal iman boleh tanya. Okey. Nah, tidak menyekutukan Allah. Tapi kau jangan teragak-agak mau jawab ya, Rantau. Kenapa kau gagap sudah? Oh, kau ni. Jangan kasih tidak betul. Sebut kasih betul saja. Ha? Nah. Suruhannya adalah beriman. Begitu saja. Larangannya adalah jangan syirik, jangan nifak, jangan fasik. Betul kan? Nah. Jadi sebut begitu. Dengan beraninya. Kau jangan teragak-agak, kau mau jadi ustaz nanti. Ha? Jadi mulai hari ini kau kena belajar dengan Abuya Asri. Abuya Ustaz Asri. Macam mana mau cakap? Ha? Okey. Inilah bukti pengakuan itu. Namun, apabila semua ini engkau lakukan, nah walaupun itu buktinya, apabila kita lakukan semua, apa yang kita lakukan semua? Suruhan larangan dalam soal iman. Suruhan larangan dalam soal Islam. Suruhan larangan dalam soal ihsan. Ya kan? Nah, suruhan larangan dalam soal ihsan tahukah? Kasih satu orang, Fas. Coba kau kasih contoh suruhan dan larangan dalam soal ihsan. Nah, suruhan dulu dalam soal ihsan. Nah, kau jangan pandang-pandang si Sofia. Sofia pun tidak tahu. Ha. Apa? Ha? Apa? Tidak tahu. Nah, tidak tahu dia. Nah, kau tahukah Sofia? Apa suruhan dalam soal ihsan? Nah, soal iman tadi Rantau jawab sudah. Soal Islam Mangkil jawab. Mangkil kah jawab tadi? Nah, kira Mangkil. Nah, sekarang soal ihsan. Nah, kau tanya-tanya si Sofia. Sofia pun pening sudah mau jawab. Apa ini? Apa? Kenapa Oh, pandai buat Sofia. Pandai sudah betul sudah kau jawab. Jangan buat jahat, buat baik saja. Nah, itu jawapannya. Kau mau merepet-repet apa? Sikit saja. Nah, dalam soal ihsan, suruhannya adalah berbuat baik. Betul kan? Larangannya buat jahat. Selesai sudah. Kenapa Okey. Namun apabila semua ini engkau lakukan, nah, apabila kita lakukan semua, larangan, suruhan, larangan soal iman, suruhan, larangan soal ihsan, suruhan, larangan soal Islam, kita terkait Islam tadi. Nah, ia juga tidak akan diterima, masih belum diterima. Kecuali dengan keikhlasan semata-mata kerana Allah. Kecuali apa yang kau buat, suruhan, larangan soal iman, suruhan, larangan soal Islam, suruhan, larangan soal ihsan, dan kau lakukan semua itu semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Faham ke? Nah, itu kita belajar sudah. Dikeranakan dengan kerana Allah. Kau lakukan semua itu kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sekaligus menafikan kerana apapun yang bangsa makhluk dan benda. Makhluk, benda, perkara. 3 perkara di situ. Ya kan? Jadi ada orang buat kerana apa? Macam-macam kerana kan. Nah, belajar sudah tentang kerana. Jadi dia datang belajar di sini bukan dia mau belajar, dia takut kena tumbuk dengan Ustaz Nazri. Betul kan Anjung? Itu Anjung yang cerita dengan Wali Tuba dulu. Anjung, ada orang yang datang belajar kerana takut kena tumbuk, betul kan? Nah,
Kau yang cerita, kau bohong, Walid bohong, semua orang sudah. Betul tak? Ustaz Nazri bilang, tidak mau datang, dia mau tumbuk. Betul ke Jul? Kau jangan, bah. Kalau tidak betul, bilang tidak betul, bah. Supaya aku tidak berbohong dengan orang lagi. Betul kah? Bah, betul, bah. Kalau begitu Anjung betul, jujur Anjung. Nah, mungkin dia datang ke sini pada waktu itu, kerana itu. Ya kan? Takut kena tumbuk satu, nombor dua tiket pun percuma, itu kan? Dia datang saja, kan? Kemudian bila datang di sini, belajar, tidak boleh, bah. Rugi bah aku, gini. Nah, kita betulkan kita punya niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Gitu kan? Contoh, faham tak? Jadi, pelajaran kita seterusnya apa? Kita sedang belajar untuk meletakkan apapun yang kita lakukan dalam kehidupan ini dikarenakan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, secara sedar ataupun tidak sedar, langsung maupun tidak langsung, dua hal sudah yang menjadi pelajaran besar. Jadi dinotakan ya. Yang pertama tadi berlalu sudah oleh sebutnya pelajarannya. Nah, itu yang kedua. Kita perlu belajar untuk mengkeranakan kerana Allah Subhanahu Wa Taala apapun tindakan kita, rohaniah dan jasmaniah. Nah, itu istilah-istilah menengah sudah, meninggi sudah, kan? Apapun terkait dengan akal dan hati kita, nah itu istilah di dasar, istilah dasar. Nah, ini berarti cara berfikir kita terkait dengan akal kita. Nah, sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah SWT. Kita mau ajar itu. Nah, mursyid kita mau mengajarkan kita itu. Jadi katanya ia juga tidak akan diterima kecuali dengan keikhlasan semata-mata kerana Allah. Nah, jangan anggap ini mudah ya. Mau ikhlas, jangan anggap ini sesuatu yang mudah. Nah, kita takut bah kita banyak berbohong dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan Allah Maha tahu. Ikhlaskah, tidak ikhlaskah? Kadang-kadang aku ikhlas nih, mulut kita bilang ikhlas. Kan? Nah, hakikatnya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang tahu. Dan Walid sekali lagi mengulangi seperti mana disebut oleh guru Walid. Nah, guru Walid bilang guru Walid yang menyebut, guru dia yang menyebut, guru dia menyebut. Nah, mungkin sampai ke hadrat Syekh mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala, dari segi sanadnya bilang hal yang sama. Jangan menganggap keikhlasan itu sesuatu yang mudah. Nah, maksudnya apa? Maksudnya keikhlasan itu perlu dipelajari melalui ilmu. Nah, tidak boleh main andai-andai saja. Kan? Kita perlu belajar konsep keikhlasan, tentang ikhlas itu melalui disiplin ilmu. Nah, jika tidak, kita mengandaikan saja. Kita andaikan ini ikhlas sudah, ini ikhlas sudah, ini ikhlas sudah. Nah, padahal kita mencampur adukkan saja. Kan? Yang hak dengan yang batil itu dicampur adukkan dalam pikiran kita. Campur adukkan yang hak dengan yang batil itu dalam perasaan kita. Nah, kemudian kita bilang ikhlas. Kan? Nah, itu yang Walid selalu contohkan. Dalam pengajian kita, Walid contohkan macam mana campur aduk keikhlasan. Nah, untungnya para fuqaha itu menyedari hal ini. Para fuqaha, para ulama fiqh kita, para ahli ijtihad menyedari. Nah, khususnya dalam mazhab kita Syafi'i. Nah, ketika mau mendirikan salat itu, maka ketika itulah kau niat. Kau membetulkan niat. Nah, kalau diharap niat dari rumah, mungkin 10 niat ada. Betul kan? Boleh faham tak? Dari rumah mau datang salat di masjid. Nah, ada 10 niat yang terkait. Kita coba tulis ya, untuk kefahaman. Dari rumah datang ke masjid untuk salat. Kita tengok ada berapa niat yang kita boleh sabitkan. Dari rumah
dari rumah ke masjid. Untuk solat. Nah, ada berapa niat yang boleh tersabit di situ? Satu, habis tembakau. Putus tembakau. Boleh jadi kan? Boleh jadi pergi semayang masjid. Sekali boleh terus beli tembakau. Contoh. Ini contoh. Tidak ada kena-mengena dengan orang. Okay. Satu, putus tembakau. Tembakau pasal. Yang kedua, apa? Lepak kedai kopi. Majlis tahlil pun boleh juga. Kita ambil yang baik-baik dululah. Majlis tahlil. Kenduri ataupun kenduri. Okey. Yang ketiga mungkin lepas tahlil kenduri lagi boleh nganga kedai kopi. Contoh. Lepak kedai kopi. Okey, apa lagi? Kita tengok dulu. Nombor 4. Kami mana ada solek-solek, tak ada apa? Fas bilang ada mak mertua di rumah. Jadi dia dari rumah pergi ke masjid sebab mak mertua dari rumah. Jika mak mertua dia tiada di rumah, dia masjid pun tidak datang. Contoh. Okey, boleh diterima. Mertua ada di rumah. Nah, ini boleh jadi. Okey, apa lagi? Saja kita belajar untuk melihat sisi kerana yang mungkin banyak, kan? Tanpa kita sedar. Apa lagi? Bini pesan beli Maggi. Bini pesan beli Maggi. Ini kita tulis saja. Nah, apa lagi? Nah, bangkit bilang jumpa markah. Betul tak? Janji jumpa di stall burger kan? Panggil kan? Stall burger Simpang tu kan? Nanti kita sama-sama beli burger ya. Okey. Apa lagi? Ada janda. Pandai Jul. Macam mana mau ayat ni? Mau tulis apa? Ada janda berjual tepi masjid. Okey. Mau lihat janda itu kah? Boleh jadi. Nah, bagus Jul. Idea yang sangat baik. Nah, ada lagi. Apa lagi? Jumpa kawan. Ini kemungkinan ya. Bukan pasti kemungkinan. 9, mau pinjam duit. Kan? Jumpa kawan. Tujuannya nak pinjam duit. Ada di situ. Pinjam duit kita katakan. Nah, ini antara 9, 10, kita senang saja mengaturkan. Yang mungkin terjadi dalam konteks satu perbuatan dari rumah ke masjid. Boleh faham tak? Nah, ini mungkin terjadi. Tadi boleh sebut, kamu orang datang daripada sana ke sini. Nah, tidak tahu berapa puluh niat yang ada samping-sampingnya itu tadi. Faham tak? Sama saja seperti ini. Sebelum ianya terjadi kerana Allah Subhanahu wa taala. Kerana keikhlasan itu yang dimaknakan dengan keikhlasan itu, yang disabitkan dengan keikhlasan itu adalah sesuatu tidak menyangkut sesuatu yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, andai kata menyangkut seperti ini, 1 kah, 2 kah, 10 kah, 30 kah, nah itu tidak dikatakan, tidak disabitkan dengan keikhlasan lagi. Faham tak? Jelas kah? Nah, andai kan rantau daripada rumahnya mau ke masjid. Tembakau aku tidak isap rokok lah. Tidak sigop. Okey. Jadi bilang duduk rumah boring ya. Jadi aku pergi ke masjid. Jadi kerana ke masjid dia antaranya adalah kerana boring. Nah, ambil itu. Nah, jadi rantau meletakkan boring sebagai nombor 1, campur dengan nanti mau solat lillahi rabbil alamin. Jadi lillahi rabbil alamin nanti berada nombor berapa? Nombor terakhir. Faham tak? Nah, lazimnya lillahi rabbil alamin kerana Allah SWT itu menjadi nombor yang terakhir. Okey. Jadi boring last kali baru lillah, kita katakan gitu. Nah, ini berarti campur sudah. Boring campur dengan lillah. Nah, ini termasuk tidak ikhlas. Boleh faham kah?
Nah, fakta itu ambil dulu. Nanti baru ada pertanyaan, macam mana kalau orang itu baru belajar, itu cerita lain. Dasar itu perlu faham dulu. Nah, jadi kita mau menceritakan keikhlasan itu tidak ada campur aduk tujuan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Jelaskah? Apa dalilnya? Nah, dalil kita baca selalu dalam solat. Tahukah? Nah, baca rantau kasih kuat suara jantan itu keluar. Jangan lambat-lambat Pak masa. Kau jangan tanya Walid, Pak. Walid suruh baca-baca saja. Salah betul kita nanti Nah, inna salati itu besar, itu salat itu. Salat itu adalah hidup sebenarnya. Inna salati wa nusuki dalam tafsiran baru bilang activity. Walaupun tafsiran klasik bilang pengorbanan, tindak tanduk. Tafsir baru bilang activity. Nah, sesungguhnya salatku berarti kehidupanku dan aktivitiku dalam hidup itu. Kan? Wa nusuki wa mahyaya dan hidupku, wa mamati dan matiku, seluruhnya lillahi rabbil alamin. Betulkah? Semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Jelaskah? Nah, kalau begitu di mana duduknya boring? Tidak ada di situ boring. Tidak ada di situ tembakau. Tidak ada di situ tahlil, tidak ada di situ, tidak ada. Yang ada hanya lillahi rabbil alamin. Faham tak? Oh, kalau begitu ini semua salah kah? Siapa yang bilang salah? Nah, kita perlu belajar menjadikan semua ini, walaupun faktanya seperti bini pesan beli Maggi dan sebagainya, semua ini lillahi rabbil alamin. Nah, itu tugas kita. Itu peranan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi, menukarkan seluruh apapun menjadikan ia lillahi rabbil alamin dalam hidup kita. Faham tak? Nah, itu tugas kita. Soal kita berjaya kah, sampai atau tidak sampai, itu bukan soalnya. Faham tak? Okey. Nah, terus. Jadi bilang tidak diterima, ia juga tidak akan diterima kecuali dengan keikhlasan semata-mata kerana Allah. Nah, jadi perkara kedua kita akan belajar dalam majlis kedua ini adalah bagaimana untuk menjadi mukhlisin. Bagaimana untuk menjadi hamba yang ikhlas terhadap Allah Subhanahu wa taala. Satu. Tadi yang pertama ya. Yang pertama bagaimana mau menyempurnakan kalimah syahadah yang kita mengaku itu. Mau menyempurnakan pengakuan. Nah, itu kan. Nah, yang kedua, kita mau belajar atau kita akan diajar oleh musannif, oleh musyrif kita, bagaimana membina keikhlasan. Ya kan? Keikhlasan dalam hidup kita ini. Nah, itu yang kedua. Okey. Guna katanya tidak diterima suatu ucapan tanpa amal. Nah, jadi secara tidak langsung itu adalah kesimpulan. Tidak diterima suatu ucapan. Ucapan apa? La ilaha illallah. Ataupun asyhadu an la ilaha illallah. Tidak diterima tanpa amal. Jadi di sini ada kritik ya. Ada perbincangan di kalangan para ulama. Istilahnya ada khilaf di kalangan para ulama. Nah, Sahibul Badar, ada di antara Sahibul Badar yang masuk Islam ketika mau berperang. Pertempuran berlaku sudah. Nah, datang dia, kami mengisytiharkan kami mau masuk Islam. Ada di antara sahabat yang tidak percaya. Nah, bilang Rasulullah SAW mereka benar. Mereka mau masuk Islam. Nah, bertempur kemudian meninggal dia. Meninggal di dalam perang Badar itu meninggal. Nah, dia masuk Islam, kemudian bertempur, kemudian meninggal. Faham tak? Nah, artinya dia tidak sempat solat, dia tidak sempat apapun. Nah, para sahabat yang lain membiarkan saja jenazahnya. Tapi baginda Nabi SAW tercari-cari, mana fulan. Mana dia.
Adakah dia masih ada hidup? Tiada. Tiada dia, berarti meninggal sudah, mesti tiada. Nah, tiba-tiba Rasulullah SAW nampak ada para malaikat sedang memandikan satu jenazah. Nabi SAW datang, bah. Nah, maka Nabi dapati yang malaikat memandikan itu adalah orang yang masuk Islam pada pagi perang Badar itu meletus. Nah, dia syahid ketika perang Badar itu tanpa dia sempat mendirikan salat. Nah, cari saja hadisnya, ada hadis tentang itu kan. Tidak sempat mendirikan solat, tapi dia dimasukkan oleh Allah SWT ke dalam syurga. Jadi faktor apa dibincangkan oleh para ulama? Kenapa dia tidak mendirikan solat, bahkan pagi saja masuk Islam, dosanya yang lepas-lepas banyak, begitu mungkin? Nah, para ulama menjawabnya. Pertama, bila dia mengucap 2 kalimat syahadah masuk Islam, gugur semua dosanya. Itu antaranya. Dan yang kedua, faktor kenapa baginda Nabi SAW melihat dia dimandikan oleh para malaikat. Nah, jawab para ulama adalah kerana keikhlasannya. Lillahi Rabbil Alamin. Jelas kan? Itu. Allah. Jadi tidak diterima suatu ucapan tanpa amal. Nah, itu peringatan kepada kita ya. Tidak diterima hubungan tanpa perhubungan. Nah, dasarnya ada sudah. Tidak diterima perhubungan tanpa hubungan. Itu dasar ya. Nah, jika mau terima juga, ya itu munafik namanya. Paham tak? Jadi, dasar kita hubungan adalah pokok utama adalah hubungan, dan perhubungan berkembang selepas hubungan. Nah, jadi kita tafsirkan hubungan itu adalah iman, perhubungan itu adalah Islam dan ihsan. Nah, itu. Dan tidak diterima amal tanpa keikhlasan. Nah, begitu juga tidak diterima amal tanpa keikhlasan. Nah, amal yang tanpa keikhlasan dalam konteks yang kita sebutkan tadi tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Walid berdiri di atas dasarnya dulu ya. Nanti kita kalau macam itu kita ini ya kita perlu berfikir begitu. Kalau macam itu aku ni sememangnya kita banyak kesalahan. Sememangnya kita banyak kesilapan. Ya kan? Yang ada pada kita adalah harapan. Sebab itu iman berdiri di antara takut dan harap. Takut Allah SWT tidak menerima kita. Kenapa? Nah, kerana banyak saja salah kita. Dalam soal keikhlasan pun terlalu banyak kesalahan-kesalahan kita. Ya kan? Jadi takut Allah SWT tidak menerima kita. Nah, kita sebut tadi dalam soal keikhlasan pun terlalu banyak saja. Sebab itu antara pendidikan yang kami terima daripada guru kami di sini, mengajar jangan fikir mau duit. Nah, jadi kita mau buat macam mana mengajar jangan fikir mau duit, minyak kereta mau. Nah, guru bilang kau cari jalan berniaga. Nah, itu Walid berniaga. Ada masjid terima, ada masjid marah-marah kita berniaga. Nah, mereka tidak paham. Nah, kamu orang nanti pun serupa saja. Nah, orang memberi itu ceritanya lain. Kau pergi mengajar orang memberi itu ceritanya lain. Tapi kau jangan meminta. Nah, itu. Paham tak? Nah, kamu orang menjadi murid Walid, bah. Kamu orang mengajar, nah, niat lillahi Rabbil Alamin saja. Nanti Allah kasih rezeki kamu orang. Paham tak? Okey. Dan tidak diterima amal tanpa keikhlasan dan sesuai dengan sunnah Allah. Keikhlasan dan sesuai dengan sunnah Allah itu maksudnya keikhlasan, apa tadi kita sebutnya? Ucapan, amal, ucapan, amalan, keikhlasan. Nah, itu sunnatullah. Sesuai dengan sunnah Allah maksudnya begitu bentuk Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Betul kan? Sunnatullah itu berarti ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Itu maknanya kan? Jadi kesesuaiannya adalah kau ucap, kau amal, kau ikhlas. Nah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelaskah?
Nah, kau ikhlas tapi kau tidak amal dan kau tidak ucap. Nah, kosong serupa juga. Nah, ada orang bilang ku ikhlas nih, ku ikhlas nih, ku ikhlas nih. Tapi apa yang kau buat? Nah, tiada yang kau buat. Nah, mau sandar di mana? Itu bentuknya. Jadi sunatullahnya adalah ucapan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu muhammadar rasulullah. Nah, kemudian kau beramal. Jadi kita sebut apa? Sunnatullahnya hubungan asyhadu an la ilaha illallah, hubungan dengan Allah SWT, dan kau beramal. Kau melaksanakan perintah Allah SWT. Nah, itu perhubungan. Kan? Dan kemudian kau menentukan keikhlasanmu terhadap Allah SWT. Sebagian ulama mengatakan keikhlasan itulah menjadi nilai. Nah, keikhlasan itulah menjadi nilai. Hubungan adalah fitrah. Perhubungan adalah syariat yang ditetapkan. Nilainya apa? Nilainya adalah keikhlasan. Okey. Kemudian kata musannif, beri kelapanganlah. Ayat ini salah ya. Berilah kelapangan. Itu betul kan? Berilah kelapangan kepada orang-orang miskin dengan sebahagian daripada hartamu. Itu teksnya. Beri kelapanganlah. Ayat ini macam ayat klasik zaman Hang Tuah. Kan? Zaman Hang Tuah. Jadi berilah kelapangan. Apa itu kelapangan? Dalam bahasa Arab, kelapangan itu antara lain disebut kemudahan, rukhsah. Rukhsah maknanya kemudahan, kelapangan. Sama saja mak. Jadi kalau kita pakai teks Arab itu berarti berilah kemudahan kepada orang yang susah. Begitu maksud. Bantulah. Kemudian baru kita sebut bantulah. Berilah kelapangan kepada ya. Kita ikut teks Arabnya ya. Berilah kelapangan dengan makna yang kita sebutkan tadi, rukhsah itu, keringanan, kemudahan, bantuan ya, kepada orang-orang miskin, dengan sebahagian dari hartamu. Nah, maksudnya apa? Jangan kita kedekut, jangan kita bakhil. Nah, itu sebahagian daripada tuntunan dalam hidup ini. Jangan kita hidup dengan kebakhilan. Nah, itu. Jadi lapangkanlah kesulitan-kesulitan orang lain sekadar yang kita mampu, ya kan? Lapangkanlah kesulitan-kesulitan orang lain, kepayahan-kepayahan orang lain sekadar yang kita mampu. Begitu. Ini terkait dengan dalil Al-Quran apa? Kita baca sekejap wakil. Terkait dengan dalil Al-Quran apa ya? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, itu kan? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan mereka menginfakkan rezeki yang Allah anugerahkan kepada mereka. Berarti menginfakkan kepada orang lain rezeki yang dianugerahkan Allah kepada mereka. Nah, itu maksudnya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jadi ada halnya di sini sebenarnya. Nanti kita bincang ke depan. Janganlah kamu menolak orang-orang yang meminta ketika kamu mampu memberinya sesuatu. Janganlah kamu menolak orang-orang yang meminta. Nah, kerana ada saja orang-orang yang meminta. Ada sebabnya, nanti kita bincang di depan. Jadi kita dalam pelajaran ini, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala mengajar kita jangan menolak orang yang meminta. Nah, di sana apa? Pertimbangan, pertembungan, perbincangan tentang ini. Sampai-sampai kami bertanya kepada guru kami, dia bilang guru kami kasih saja. Soal siapa dia jangan kau tanya. Kan? Kadang-kadang kita mau kasih infak pun jangan, betul ke orang ini, betul ke dia ini, betul ke begitu, betul ke begitu, jangan. Kasih saja. Nah, itu diajar oleh guru kami.
Kerana kita memberi, betul sudah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Soal mereka tidak betul, tidak ada kena mengena dengan kita. Nah, Walid belajar tentang itu dan Walid melaluinya. Okey. Jadi katanya, apa Mangkil, kau mau tanya apa tadi? Sebahagian bukan bermakna setengah Mangkil ya. Nah, kalau sebahagian kau punya harta 5 juta, sebahagian 2,5 juta kau kena kasih kepada yang meminta sedekah itu. Nah, bukan itu. Sebahagian di situ maksudnya berikan apa yang kau ada ketika itu. Nah, kan? Jangan kau sampai tidak memberi. Tidak memberi itulah maksud menolak. Nah, datang dia minta sedekah, minta derma daripada kau, minta sedekah daripada kau pergi. Jangan begitu. Nah, itu maksudnya. Okey. Makan nasi dulu, kita makan nasi dulu bang dia. Nampak? Aku dah buat lantai. Apa tadi bang Ken? Contohnya kalau kita keluar dari bank, orang punya duit, pasti ada orang miskin duitnya. Jadi Kita mau pergi ke mana itu? kau kena memberi. Dia meminta, kau beri saja. Kau jangan menolaknya saja. Faham tak? Ada sebabnya. Di ke depan kita akan bincang sebabnya. Jadi dasarnya adalah cuba memberi walaupun sedikit. Nah, itu dasarnya. No, kita tidak diajar begitu, Babangkil. Nah, ada hadis terkait dengan hal ini ditanya oleh baginda Rasulullah SAW. Nah, sahabat misalkan, bagaimana aku mau memberinya? Wahai Rasulullah, ambil sebuah tamar, Pak. Jadi dikoyaknya buah tamar itu kepada 3 bahagian. Nah kan, buah tamar itu dikoyak 3 bahagian. Nah, 1 bahagian kau kasih kepada yang meminta itu, 2 bahagian kau bawa pulang. Tanya sahabat kepada Rasulullah, kenapa 2 bahagian kau bawa pulang? Nah, 1 untuk keluargamu, 1 untukmu sendiri. Nah, begitu bentuk pembahagian. Ya kan? Jadi kita kias saja. Kau keluarkan dari bank itu 1,000. Nah, kalau kau mau pecah 3 bahagian itu besar bah sudah. Kan? 3 bahagian 1,000. Nah, jadi berapa? 300 lebih kan? Nah, kau mau kasih Walid 300 lebih. Alhamdulillah. Itu kan? Nah, kemudian ada ulama mengatakan pecah kepada 3 bahagian. 1 bahagian itu boleh dipecah kepada 3 bahagian. Dan seterusnya 3 bahagian yang terkecil. Nah, itu maksud. Ya kan? Jadi yang terbaik adalah jangan menolak. Itu dasarnya. Kan? Dia datang meminta sedekah pada kau, kau jangan tolak. Kasih saja. Kalau kau mau kasih RM2, kasih RM2. Mau kasih RM5, RM5, RM10. Mau kasih 100 pun lagi saja. Faham tak? Nah, Walid pernah mengalami keadaan ini. Kamu orang cerita sudah kan? Cerita sudah, Pak. Walid dari Delhi naik bas ke Pakistan. Cerita sudah. Kan? Nah, duit tiada sudah. Ada sikit saja duit. Tiket saja $250. Walid menung saja macam mana. Duit ada sikit. Kalau beli tiket itu, makan pun tiada sudah. Nah, sepanjang perjalanan tiket orang beli kasih tiket lah, $250. Sepanjang perjalanan makan pun orang kasih, orang putih ini. Turis-turis ini. Nah, jadi apa pelajarannya? Nah, pelajarannya adalah setiap yang diberi akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya apa? Hal jazaa'ul ihsan illal ihsan. Di mana dalilnya? Nah, kau baca surah Al-Mulk itu kau jumpa. Al jazaa'ul ihsan illal ihsan. Tidakkah kebaikan itu akan dibalas dengan kebaikan? Jadi Walid pun teringat, apa kau buat? Rupanya Walid, orang kan di India itu banyak yang minta sedekah kan. Walid teringat bahawa mungkin itu. Nah, minta sedekah saja orang itu. Jadi Walid pun ada siling-siling India itu, Walid pun tidak tahu mau kira apa, kasih saja. Pong jalan bagi. Itu kan? Nah, Walid kirakan ada duit cukup perjalanan. Kira begitu bang. Barangkali kerana kebaikan itu, kebaikan lain apa yang Walid ada? Tiada apa?
Nah, kerana kebaikan Allah membalas kebaikannya. Naik bas, turis bas percuma, orang bayarkan tiket. Sampai makan pun orang putih duduk dalam tu jaga kita. Sampai dia orang hantar sampai ke mana kita mau pergi. Last terakhir transport mau ke tempat alamat itu, dia orang yang cari. Nah, kerana Walid seorang kanak-kanak ketika itu kan, menurut dia orang kanak-kanak belasan tahun saja. Jadi setiap kebaikan dibalas dengan kebaikan. Nah, itu dasarnya adalah setiap orang yang meminta kau jangan tolak, kau kasih dia walaupun sedikit. Nah itu. Okey? Kemudian katanya apa? Janganlah kamu menolak orang-orang yang meminta ketika kamu mampu memberinya sesuatu. Nah, ketika kamu mampu. Nah, jika kita pun tidak mampu, kan? Rasulullah SAW pun pernah dia tidak mampu. Sahabat dan menantu beliau Sayyidina Ali karamallahu wajhah pun pernah tidak mampu. Dalam satu riwayat, nah Sayyidina Fatimah, istrinya, anak anda baginda Rasulullah SAW, cucunya Hasan dan Husain tidak makan 2-3 hari sudah. Sayyidina Ali pulang daripada perbatasan, bilang apa yang ada mau makan. Bilangnya pada Fatimah istrinya. Nah, kita di sini pun tidak ada apa yang mau makan, kami meminum air saja. Anak kita pun 2 hari 3 hari sudah tidak makan. Dan Ali bilang sekejap ya, aku mau keluar cari. Dia pun keluar. Dapat dia waktu itu kemarau, kurmanya tidak ada. Kemarau. Nah, dia cari saja, akhirnya dia dapat buah kurma kering. Dan sedikit buah kurma kering. Dalam perjalanan balik jumpa dengan orang yang minta sedekah. Dia pun kasih saja. Nah, barangkali kau lebih memerlukan daripada aku. Pulang dia ke rumah. Nah, adakah makanannya bang? Ada tadi. Sekarang ke mana? Sudah aku kasih kepada peminta sedekah tadi. Alhamdulillah, bilang istrinya Fatimah. Kan? Mudah-mudahan Allah meridaimu dan menjadikan kita semuanya ahli syurga, bilang. Nah, kalau bini kita macam mana bangkil? Antar rumah bapak aku. Bapak aku sendiri pun tidak pernah buat begini kepada aku. Nah, itu dia bilang. Betul kan? Bangkil? Nah, kerana itu mereka adalah ahli syurga. Okey. Jadi katanya, lakukan, belum habis Janganlah kamu menolak orang-orang yang meminta ketika kamu mampu memberinya sesuatu. Jangan menolak ya, ketika kita mampu. Andainya kita pun tidak mampu, itu ceritanya lain. Allah Maha tahu kita mampu atau tidak mampu. Kemudian baik banyak sama ada ya, baik sama ada banyak atau sedikit. Nah, kita mampu banyak pun bagus. Nah, kita jika tidak mampu, kita mampu sedikit saja. Tidak ada hal. Lakukanlah sifat suka memberi. Lakukanlah ay laksanakanlah. Laksanakanlah maksudnya boleh saja kita sebut amalkanlah. Lakukanlah ay amalkanlah sifat suka memberi. Ya, artinya jangan bakhil. Kita sebut sudah dasarnya tadi ya. Kerana perbuatan itu amat dicintai oleh Allah. Kerana perbuatan ay amalan itu amat dicintai oleh Allah. Nah, ini satu hal lagi. Bilang syekh kami di sini ketika kami belajar. Nah, dia tanya, kamu orang mau menyukai Allah dan Allah menyukai kamu orang atau tiada? Nah, Walid pun tanya kamu orang apa? Kita mau Allah menyukai kita kan? Betul kan? Nah, Allah mempunyai sifat menyukai dan membenci. Hal itu tidak dinafikan, dalilnya ada. Betul kan? Dalil Allah murka ada, dalil Allah benci ada. Semua ada. Nah, berarti Allah Subhanahu wa taala mempunyai antara lain adalah sifat menyukai dan sifat membenci. Betul kan? Nah, ataupun kita pandang dari sudut lawan. Kalau ada sifat Allah kasih, berarti ada sifat Allah benci. Ya kan? Dalilnya ada. Jadi kita mau yang mana? Apakah kita mau Allah SWT menyukai kita atau Allah membenci kita? Nah, jawabnya sudah. Kita mau Allah SWT menyukai kita. Nah, kerana itu kita perlu melakukan sesuatu yang disukai oleh Allah SWT. Ya? Nah, kau mau Allah menyukai kau,
kita mahu Allah menyukai kita, dan kita perlu melakukan sesuatu yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu maksudnya. Nah, pada pertimbangan fuqaha, ahli-ahli fiqh, sesuatu yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala yang wajib, yang sunat, meninggalkan yang haram, dan berjaga-jaga yang harus, kan? Berjaga-jaga yang harus, meninggalkan yang makruh. Nah, itu kan dari pertimbangan fuqaha. Ini sama saja. Nah, dalam konteks kita ilmu tasawuf, buatlah sesuatu yang Allah SWT suka. Antaranya apa? Antaranya ialah menginfakkan apa yang kita ada. Itu menjadi punca kepada dicintai oleh Allah. Kenapa? Kerana Allah mencintai amalan seperti itu. Jelaskah? Nah, kalau kita ambil Al-Quran, dalil Al-Quran itu, Allah mencintai apa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Allah mencintai keyakinan yang betul. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Dengan maksud Allah mencintai keyakinan yang betul. Jangan keyakinan yang salah. Wa yuqimunas salah. Allah mencintai orang yang mendirikan salat. Ya kan? Nah, lagi-lagi nafilah yang Nabi bilang dalam hadis, ma taqarraba 'abdun illallah illa bin nawafil. Tidak ada yang menghampirkan seorang hamba dengan Allah melainkan dengan amal-amal yang nafil, yang nawafil. Nah, lebih-lebih lagi. Nah, kita belajar sudah dalam teks Futhul Ghaib. Nah, jangan kau buat yang sunat, kau tinggal yang wajib, begitu kan? Dasarnya ada sudah. Yang kedua. Nah, yang ketiga apa? Wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yang ketiga, Allah mencintai. Allah mencintai orang yang menginfakkan rezeki yang dianugerahkan Allah kepadanya. Begitu. Lagi, dan Allah menyukai, menyintai juga walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik, dan beriman, kita beriman dengan kitab-kitab yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni Al-Quran dan kitab-kitab sebelumnya. Itu. Ya, Allah mencintai hal itu. Nah, kita apabila kita mau Allah Subhanahu wa taala mencintai kita, kita perlu mencintai sesuatu yang disukai oleh Allah. Begitu saja. Jangan buat sesuatu yang Allah tidak suka, kan? Nah, kalau begitu, jika ada kita buang-buang saja begitu, kan? Nah, walaupun banyak juga apa, sesuatu yang tidak disukai Allah, buat saja. Nah, sekarang berjumpa sudah dengan ilmunya. Berarti kita sama-sama perlu meninggalkannya, begitu. Ya kan? Betul kan, Mizi? Nah, jangan berdosa dalam diam lagi ya. Nah, dalam diam itu menjadi hubungan yang baik kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hah? Boleh? Nah. Diam itu berarti sunyi kan? Nah, bersunyian itu lebih bagus, Pak. Kita belajar sudah dalam Futhul Ghaib, kita perlu mencari ruang-ruang bersunyian dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita belajar sudah kan? Nah. Macam Manjung selalu buat tu ruang-ruang bersunyian dengan Allah. Dia masuk dalam itu, nah dia bersunyian dengan Allah. Kan Anjung kan? Aikal pun serupa juga, alhamdulillah. Mereka pandai bersunyian dengan Allah sudah. Nah, itu sesuatu yang diajar dalam keilmuan kita supaya supaya rohaniah kita terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi berarti ada keadaan bersunyi dengan Allah SWT. Nah, bersunyi dengan Allah itu bagus. Yang menjadi masalahnya bersunyi, berdiam, bersunyi dalam dosa. Nah, itu tidak bagus. Okey. Dan bersyukurlah kepada Allah, dan bersyukurlah kepada Allah, ini sifat ya, kita belajar daripada 9 sifat rohania. Teringin mau dengar kamu orang nyanyikan 9 sifat rohania apa? Siapa mau nyanyi ya? Suruh nyanyi. Atul, kau nyanyikan Atul 9 sifat rohania. Kau nyanyikan. Ha? Tidak bolehkah? Boleh, tidak boleh kau sebut saja. 9 sifat rohania. Supaya tidak hilang daripada kepala-kepala kamu orang ni semua. Taubat, treng teng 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 teng. Syukur, treng teng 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 teng. Macam tu pun boleh. Tidak boleh, okey, sebut terus. Kenapa sampai 11? 10? 10 kau sebut tadi?
Nah, kau ulang sebut. Pandai boleh menikah. Ha? Okey. Nah, itu 9 ya. 9 yang dasarnya 9. Kemudian kita menyebut 10. Nah, Atul tadi sebut 10. 10 itu kita mengambil qanaah sebagai satu sifat tambahan yang para ulama kebanyakannya bilang qanaah itu sama saja dengan zuhud. Zuhud sama saja dengan qanaah. Okey? Baik. Jadi tidak salah kita mau sebut 9 ke 10, karena itu tidak salah. Jadi katanya bersyukurlah kepada Allah yang telah membuatmu mampu untuk memberi. Nah, di sana satu hal yang perlu kita berfikir, Pak. Ya kan? Bersyukur kepada Allah yang telah membuatmu mampu untuk memberi. Nah, berarti ketidakmampuan untuk memberi satu kekurangan, Pak. Nah, ini pandangan para ahlilah. Sebab itu pernah diriwayatkan bahawa Sayyidina Ali antara sahabat miskin dia. Dengan Sayyidina Ali, suaminya kepada Fatimah Az-Zahra, penghulu syurga ini. Penghulu syurga bagi kaum wanita ini. Fatimah Az-Zahra, kan? Dia adalah antara yang termiskin di kalangan sahabat. Puncak kemiskinannya adalah dia suka infak, dia suka memberikan. Nah, dia mendapat ghanimah perang. Ghanimah perang. Nah, hari ini ini untuk Ali, dia pun bawa pulang. Kira. Nah, yang ini kutolak, semuanya kuserahkan kepada Baitul Mal. Nah, kepada dia mungkin tinggal satu saja atau dua saja, yang kecil-kecil. Nah, begitu, Pak. Perangainya, sifat. Nah, menjadikan dia seorang miskin sampai-sampai ada sahabat-sahabat lain mau memberi dia zakat. Tahu tak? Nah, datang mereka kepada Ali. Wahai Ali, kami dalam pertimbangan kami bahawa engkau adalah seorang yang layak menerima zakat. Begini. Nah, kami ingin menyerah kepadamu zakat. Bilangnya, takutlah kepada Allah. Sesungguhnya aku tidak layak untuk menerima zakat. Nah, di samping dia bilang dia tidak layak menerima zakat dan dia tidak menerimanya, dia berusaha untuk memberi. Nah, itu. Ya kan? Paham tak? Berusaha untuk memberi. Nah, di situ motivasi untuk maju. Salah satu motivasi para sahabat Nabi menjadi maju. Nah, mereka sentiasa berusaha untuk memberi. Kerana berusaha untuk memberi, mereka berusaha mencari. Nah, begitu. Akhirnya mereka berjaya. Paham tak? Berbeda dengan kita sekarang ini, satu golongan dia mau menunggu saja orang memberi. Sampai-sampai tidak layak menerima pun terima juga, Pak. Nah, ini terjadi. Nah, akhirnya di pejabat zakat Ustaz Naim mencerita dengan Walid kemarin dia datang kan. Nah, dia pun cerita hal yang sama saja. Selalunya orang-orang yang tak layak itu tak macam mana salurannya dapat dia. Yang betul-betul sepatutnya dapat tidak dapat. Ini yang terjadi. Wallahu a'lam. Bukan tugas kita kan, tugas mereka kan. Okey. Jadi katanya yang telah membuatmu mampu untuk memberi. Masya Allah. Berarti apabila kita mampu untuk memberi, nah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena itu adalah satu kelebihan pada sisi Allah Subhanahu wa taala bagi diri kita. Dan ini juga menjadi motivasi untuk memberi. Kemudian kata musannif, celakalah engkau. Nah, kenapa tiba-tiba celaka di sini? Jadi perkataan Arab diterjemahkan kepada Melayu, celaka. Ya, mungkin saja maknanya di sana rugilah engkau. Mungkin maknanya di sana rugi ya. Teks Arab biasanya dia gunakan istilah apa ya? Halaka ataupun istilahnya lupa sudah. Yang boleh memberi makna kadang-kadang diterjemah dengan celaka dan kadang-kadang diterjemah dengan rugilah engkau. So, dalam konteks ini penterjemah kita menggunakan istilah celaka pada menterjemahkan perkataan itu. Nah, kita kita aikan dia rugilah. Supaya kita tidak terlalu kita tidak ekstrim dengan istilah. Celakalah ai rugilah engkau. Nah, itu yang tidak ekstrim rugi.
jika yang meminta itu merupakan hadiah dari Allah untukmu. Nah, itu yang perlu kita faham. Rugilah kita jika kita tidak memberi sebenarnya. Rugilah kita jika kita tidak memberi, atau kalau kita tidak memberi. Nah, itu rugi. Kenapa? Jika yang meminta itu merupakan hadiah dari Allah untukmu. Jika yang meminta itu merupakan hadiah dari Allah untuk kita. Nah, kenapa hadiah dari Allah untuk kita? Allah mengantarnya untuk meminta dari kita. Nah, di situ kenapa Syekh kami, guru kami bilang, orang minta kau kasih saja, kau jangan persoalkan dia siapa, kenapa, mengapa, untuk apa. Nah, kan? Jangan persoal, kasih saja. Kau mau kasih banyak, kasih banyak. Kau mau kasih sikit, kasih sikit. Nah, itu pertimbanganmu. Jangan tidak memberi atau jangan menolak. Nah, itu saja. Pahamkah? Kenapa? Nah, itu jawapan yang diberikan tadi. Kami pun sebelum sampai di situ kami tertanya-tanya saja. Nah, bila sampai di sini dia jawab, ini jawabannya. Kerana boleh jadi peminta itu adalah hadiah dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Boleh faham tak? Nah, kalau kamu orang tanya macam mana mau faham, macam Walid cerita tadi. Peminta sedekah yang minta daripada Walid ketika Walid mau cari bas, mau datang ke New Delhi. Nah, mereka itu peminta sedekah. Nah, Walid pun tidak tahu, Pak. Andaikan saja ini Islam, andaikan saja itu Hindu, begitu saja, Pak. Kan? Nah, bagi saja. Nah, dengan apa ya? Dengan rahman dan rahim Allah Subhanahu wa taala. Walid tidak cukup duit $250, orang lain bagi tiket bas. Orang lain kasih makan dalam perjalanan dan sebagainya. 3 hari. 3 hari 3 malam perjalanan. Dia berapa kali makan tu? Sampai-sampai malu sudah Walid dengan orang putih itu. No. Kawan-kawan dia bilang. Walid pun bila berkawan dengan dia, tidak pernah berkawan dengan dia orang. Begitu. Faham tak? Okey. Jadi, celakalah engkau, rugilah engkau. Nah, rugi itu kenapa? Jika kita menolak, tadi boleh sebut ya. Jika kita menolak, tidak memberi walaupun sedikit. Nah, jika kita menolak. Nah, jika yang meminta itu merupakan hadiah dari Allah untukmu. Di sana, orang yang meminta itu mungkin menjadi hadiah untuk kita dalam bahasa kiasan ya. Dalam majaz, dalam bahasa kiasan, menjadi hadiah untuk kita. Nah, hadiah bagaimana? Pertanyaan ini. Nah, jadi Walid contohkan hadiah seperti mana yang Walid lalui itu. Nah, itu hadiah kan? Yang Walid kasih itu tadi, peminta sedekah itu tadi tidak lebih daripada, kalau rupi India dia tidak lebih daripada 50 rupi, Pak. Kan yang kecil-kecil koin-koin tu, siling-siling itu kan. Tarik berat poket saja, jadi bagi yang itu saja. Tidak lebih, 50 rupi pun tidak sampai. Paling tinggi 25 ke 30. 30 saja. Penuh poket sudah. Jadi Walid mengurangkan berat poket. Jadi kasih saja. Minta kasih saja. Minta kasih. Nah, Allah menghadiahkan yang Walid cerita perjalanan itu tadi. Kan? Contoh. Itu satu hal. Jika yang meminta itu merupakan hadiah dari Allah untukmu, sedangkan kamu mampu untuk memberinya. Nah, sedangkan kita mampu untuk memberi, tapi kita menolak. Nah, di situ kerugian kita. Kerugiannya dari sudut apa? Kerugiannya dari sudut Allah mendatangkan dia menjadi hadiah kepada kita. Nah, boleh jadi dengan sebab dia, dengan sebab peminta sedekah itu, nah Allah Subhanahu wa taala memberikan sesuatu kepada kita lebih besar. Kan mungkin bersifat benda. Nah, lebih-lebih lagi bersifat rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang kita bilang tadi, cinta Allah Subhanahu wa taala. Kesukaan Allah Subhanahu wa taala, nah itu lebih besar. Jelas kan? Bagaimana kamu boleh menolak hadiah yang diberikan oleh pemberinya? Jadi di situ dia tanda tanya. Nah, sebab itu Walid bilang tadi awal ya, pemahaman mesti pemahaman kerohanian ya.
Nah, dari sudut pemahaman kerohanian kita dapat jawapan sudah. Bagaimana kamu boleh menolak hadiah yang diberikan oleh pemberinya? Allah yang memberikan kita hadiah melalui peminta sedekah itu. Nah, bagaimana kita boleh menolaknya? Nah, begitu maksudnya. Rugi kita, rugi. Nah, jadi pelajarannya apa? Pelajarannya cuba belajar untuk tidak menolak. Berikanlah walaupun sedikit. Nah, itu. Sementara engkau merengek, jadi katanya bagaimana kamu boleh menolak hadiah yang diberikan oleh pemberinya? Allah hantar peminta supaya kita memberikannya sebagai hadiah. Kan? Dalam masa yang sama sementara engkau merengek dan menangis memohon kurnianya. Dalam masa yang sama kita mohon ya Allah, ya Allah, ya Allah, memohon merengek kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, di sana nanti kita belajar apa? Di sana nanti kita belajar af'al Allah Subhanahu wa taala daripada diri-diri manusia. Nah, kita akan belajar tentang itu. Kan? Allah melakukan sesuatu melalui manusia lain. Nah, kita akan belajar tentang itu. Nah, ini basicnya, ini dasarnya. Kan? Jadi sementara bagaimana kamu boleh menolak hadiah yang diberikan oleh pemberinya? Pemberinya ialah Allah SWT. Dihantar melalui siapa? Melalui peminta sedekah. Nah, itu pelakunya. Pelaku urusan Allah SWT terhadap kita. Jadi, sementara engkau merengek dan menangis memohon kurnianya. Sedangkan kita setiap hari menangis, merengek, minta, ya Allah, kasihlah rahmat, kasihlah rahmat, kasihlah rahmat. Misalnya, dengan terimalah diri kita, berilah kasih sayang. Kita minta begitu. Nah, Allah hantar orang yang menjadi punca, menjadi pintu kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba kita menolaknya. Nah, itu pandangan dari sudut itu. Faham tak? Nah, sekaligus bahasa mudanya jangan bakhil, jangan mengajar diri kita bakhil. Nah, itu. Kemudian kata musannif, apabila datang seseorang peminta meminta dan ternyata hatimu sedang keras untuk memberinya. Nah, ini keadaan. Nah, datang seorang peminta meminta dari kita, nah hati kita keras mau memberinya. Ketika hati kita keras mau memberinya, di situ keluar macam-macam soalan. Betul kan? Apa, kenapa, mengapa, untuk apa? Jadi banyak saja kita tanya. Okey. Bermakna bahawa tangis dan rengekkanmu itu tidak ikhlas kepada Allah. Nah, di sini kita terpukul. Di sini kita terpukul sudah. Apabila datang seseorang peminta meminta, datang dia meminta apa? Dan ternyata hatimu sedang keras untuk memberinya, sedangkan hati kita keras bahwa tidak mau memberikan. Bermakna bahawa tangis dan rengekkanmu itu tidak ikhlas kepada Allah. Bermakna apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kita contohkan tadi, rahmatnya, kasih sayangnya, begitu begini, sebenarnya tidak ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, secara tidak langsung terkait orang yang pada dirinya itu ikhlas adalah orang yang belajar memberi. Nah, itu dhabit. Dhabit dulu dia punya apa? Dia punya dasar yang boleh sebutkan tadi. Orang yang ada pada dirinya sifat ikhlas adalah orang yang mau sebut macam mana? Mudah memberi. Begitu kah? Senang memberi kah? Nanti kalau cakap Urdu kamu orang tidak faham. Syekh kami cakap dalam bahasa Urdu itu. Nah, orang yang mudah memberi, maka orang itu mudah membina keikhlasan di dalam dirinya. Nah, itu pencerahan-pencerahan seterusnya. Jadi maksudnya apa? Maksudnya Allah meminta kita supaya memberikan, menginfakkan rezeki yang diberikan kepada kita. Nah, tujuannya apa? Tujuan supaya kita boleh membina keikhlasan itu dengan benar. Nah, itu. Okey. Bagiku katanya, bagi Syekh Mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala. Rengekkan pertama dilakukan dengan batin. Rengekkan itu kan rayuan. Rengekkan ay rayuan. Nah, yang kita minta pada Allah kan kita perayu. Kita berada di posisi perayu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, begitu. Nah, rengekkan pertama dilakukan dengan batin katanya.
Dengan hati, dengan batin. Jadi dia sebut dengan batin. Batin itu mewakili rohaniyah. Dengan batin ai rohaniyah. Lalu dengan hati. Nah, hati itu mewakili rasa dan perasaan. Ai-nya kan. Batin ai rohaniyah. Lalu dengan hati ai rasa dan perasaan. Kemudian dengan anggota badan. Kemudian dengan anggota badan di dalam kebaikan. Nah, maksudnya apa? Maksudnya sama macam kita belajar pada dasar. Kau buat baik sebenarnya datang daripada pemikiran baikmu. Kan? Daripada akalmu, akal itu datang daripada akal yang baik, kemudian menjadi rasa dan perasaan yang baik. Nah, daripada rasa dan perasaan yang baik, akhirnya menjadi tingkah laku ataupun amalan yang baik. Nah, itu kan? Nah, itu kita belajar sudah semua orang. Nah, itulah maksudnya. Jadi bilang apa? Bagiku rengekkan pertama dilakukan dengan batin. Berarti dilakukan dengan rohaniah. Yang dilakukan dengan rohaniah itu betul. Lalu dengan hati. Kemudian dengan rasa dan perasaan kita. Nah, itu betul. Kemudian dengan anggota badan. Berarti berlakulah amalan dengan tingkah laku kita di dalam kebaikan. Nah, itu betul. Kan? Sebaliknya, kalau fikir kita, akal kita betul, kemudian rasa dan perasaan kita betul, tidak berlaku pada amalan kita, tidak baik misalnya, nah itu berarti kita tidak ikhlas. Faham tak? Stepnya di situ. Nah, tidak lari dengan dasar kita. Dasar kita belajar, pemikiran akalmu baik akan menyebabkan hatimu baik. Hatimu baik akan mencetuskan amal jasmaniahmu yang baik. Nah, kita belajar sudah itu. Nah, dasar itu yang terpakai di sini. Faham tak? Nah, Walid mau kamu orang cepat faham begitu, nanti baca kitab terus saja. Nah, orang-orang lain insya-Allah faham semuanya. Ya, silakan. Macam mana? Dia otomatik. Sebenarnya otomatik sini satu istilah yang macam mana kita nak kait, kita nak ada dia fitrahnya begitu, sunnatullahnya begitu. Tinggal lagi individu manusia tadi, badan tadi, individu tadi nak bercanggah dengan tak canggah aja. Oh, fikir baik, hati baik, tapi jadi tingkah laku yang tidak baik. Kerana mengikut nafsu lah. Nafsu besar ke atas akal, besar ke atas hati. Itu. Nafsu jadi raja lah. Hati yang kita sebut, yang kita mengajar, kita dah bincang dah. Sajalah, ingat balik. Kadang-kadang kita satu-satu hal lama-lama kita tinggal, kita perlu poya. Kita mengajar dah dia punya orang awam, manusia awam ni, orang awam lah kita sebut. Orang awam permulaannya macam ni. Nafsu, akal, hati. Ini kita belajar dah ni. Dengan kemudian berlakulah struggle, survival, everything. Nah, akhirnya akal, nafsu, hati. Okay, fight lagi. Nak bertukar akal, hati, nafsu. Jadi ketika posisi ini nafsu dah rendah dah. Kan? Kemudian ada lagi sampailah tinggal akhirnya adalah hati. Ketika itu dapat berkomunikasi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita belajar dah dulu. Kepada yang tak belajar lagi, pelan-pelan lah. Perhatilah tengok dari sudut mana yang boleh bantu kan. Clear aja ya? Alhamdulillah. Okey. Lain? Ada pertanyaan kah? Kita berhenti di situ kemudian kata musannif wallahu a'lam. Ada pertanyaan? Si Mizan tadi balik terus ya? Oh. Tak ada makan nasi siang kadang. Untuk bagus Mizi.
Kalau dia nak menikah, kita pekat-pekat pergi. Okay. InsyaAllah. Kita kutiplah seorang 2-3 ringgit. Nah, ada pertanyaan kah? Tiada. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Aqimis shalah.